Bulan Agustus di tanggal 17, lima hari kemerdekaan Indonesia. Tercinta, sudah jolma malas miroha songon mangarayahon nunggah bebas sitasian masa penjajahani. Alai pulik mau di pinggir tau tobaon dengar dong rasa sonang dia di acara tahun no. Ingat tahun asalku marbadaya donganku ima dongan kompak sian dadanak naujui martumbukan sadanak boru nahu haholongi
dek ilusian mata di bagas susah honi. Ni gogo mama sari-arian nang bodari lau papunguhon ringgit sitiop suarai asa sirohani Tuhan naik kondo boy sukses nang pedang sonari alai hulahon sikap ni natolak gogoki. Asal halal ni ulahon ma, asal boy jadi hepeng, tong mani suka-suka. Enesita batu ama di Perlinggo Tuhan do silehon tua horas hitana mangarato di paroro. Tahun hitam mardongan dangadong parbadaan nasobo ini padenggan nungagodang rintangan narapak tadalani hitana duado membaen perjanjian saud maho diau molo nunga monang ido umbenau marpos ni roha parsikola mi hurupi nang peau gajian
sekolah sarjana ekonomi. Tormar tunangan dohot dongan musa sikolahi, bawa na timbo sekolah nanai. Anak Nina Mora keluarga terpandang, nadi segani dihutai. Iyo sehoma janjita naung marpadan hita, naikon saud molo dung tamat sekolah mi. Bohamat Sidney Rohaki lo jauh di gogo dohot materi, dina manjujung ko mari suang mai sude. Jalo mai to hata sapataki, lakso boy ngolum sonang di parkarejon nang rumah tangga. Adorang somahian ilu di mataki, dohot acit ni bagasa teateki. Aperang yang kau dung tamato, sian sekolah sarjana ekonomi. Tormar tunangan dohot dongan musa sikolahi, bawa na timbo sekolah nanai. Anak Nina Mora keluarga terpandang, nadi segani dihutai.
menjadi satu cinta. Sabar maho hasian, tangian konau haholongan, sampai bertemu kembali di hari yang kita nantikan.
Molohuri mangi sian awal nape hutan dahohinan songon najolma biasa do tempat karejoku tambal ban simbolon jayamal awalna hitam marsi tandaan bokor bani di hari ulang tahun ini sebagai orang spesial di antara kodang nidonganmu. Namar pangkati do HP ho itu kabedang gubato mambai dahulu kalah sadar diri
di hari ulang tahun Mi, sebagai orang spesial di